Имҩаԥысыз амчыбжь еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, аха ҳара иалаҳкааит шәара ишәзеинтересуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз атемақәа. Бзиара шәымаз, аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь». Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ашьхақәа иреиӷьу ашьхақәа роуп. Атәыла ахада Пыва аус зуа ахәыҷтәы лагер Аԥсарда ҭааит. Амш аҭоурых, цәыббра 3, 1992 шықәса рзы Москва напы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аибашьра аҵыхәтәа азԥымҵәеит. Аҵарадырра змоу абиԥара агәыӷра ҳазҭо аԥеиԥш. Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы аҵаратә процесс шхацыркыз ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Ашәарҭара аԥыхра алзыршо аԥҟарақәа ҳрықәныҟәалар, аԥсҭбарақәагьы маҷхоит. Уи аганахьала апрофилактикатә усура иаанашьҭуа алҵшәақәа ртәы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иҿцәажәараҿы. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Ари амчыбжь усуратә мшқәа рыла икьаҿын, аха ибеиан хҭысла. Атәылаҿы иазгәаҭан хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара жәларбжьаратәи амш. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа дырҭааит. Иара дыҟан Тамшь ақыҭан. Убасгьы Егрытәи афымцастанциа ахадеи актәи агидрофымцастанциа амаҷи рҟны. Адырра амшала ихыркәшан амчыбжь. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагало ахҳәааҿы. Нанҳәа 30 рзы хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара жәларбжьаратәи амш азгәарҭеит ҳреспубликаҿгьы. Ари арыцхә ихьаа дууп 30 шықәса раԥхьа хабарда ибжьаӡыз иахьа уажәраанӡагьы анышә иахьамадоу ззымдыруа рҭаацәарақәа рзы. Ибжьаӡыз 200-ҩык рҟынтәи рхаҭара шьақәыргылоуп 44-ҩык. 2010 шықәса раахыс иахьанӡагьы аԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Агәаларшәара амш аҳаҭыр азы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара амш азгәарҭеит Гәдоуҭа ақалақь аҿгьы. Ари арыцхә инамаданы ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Анаҩс Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны имҩаԥган агәаларшәагатә хәылԥазы. Ашықәс арҵаҩы захьӡу жәларбжьаратәи аԥхынтәи ашкол мҩаԥган Очамчыра ақалақь аҟны. Уи еиҿнакааит ареспублика аҵара аминистрра. Иалахәын 100-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи арҵаҩцәа. Аҭаратәи Аракьаҿытәи абжьаратә школқәа акапиталтә ремонт рзуны иалгеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дырҭааны игәеиҭеит имҩаԥгаз аусурақәа рылҵшәақәа. Ари аус аҿы ацхыраара ҟарҵеит Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа, аерманцәа рхеилак аиҳабы Алик Минасиан, араион анапхгара, ақыҭа ауааԥсыра. Атәыла ахада ашколқәа реиҳабацәа акомпиутертә техникақәа раахәаразы асертификатқәа рнапаҿы ириҭеит. Аҳамҭа ҟаиҵеит Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа, акомпиутери апринтери ашәҟәқәеи ашколқәа иранеишьеит. Иара убас Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Очамчыра араион Тамшь ақыҭа. Араҟа аӡыржәтә мҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуп. Ари ақыҭа аҟнытә Жәлар Реизара адепутатс иалху Резо Занҭариа иҳәеит, аусурақәа анхыркәшахалак анхацәа ӡыржәтәла ишеиқәыршәахо. Аӡымҩангагақәа раахәара иахҭынҵан жәмиллионк аԥара. Шьҭарнахыс 170 ҭаацәара зхаҭабзиара ҳараку аӡыржәтә рыҩнаҭақәа рышҟа инеиуа иалагоит. Егрытәи афымцастанциа аусура шеиҿкаау, иагу иабзоу аилкаареи рзы даҭааны ибеит Аслан Бжьаниа ари амчыбжь азы. Афымцастанциа ашҟа днеиаанӡа идырбеит актәи агидрофымцастанциа. Егрытәи афымцастанциа адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Леван Мебониа еиҭеиҳәеит аусурақәа шеиҿкаау ртәы. Аслан Бжьаниа агидрофымцастанциа азалқәа дрыҩналаны ибеит, иара убасгьы дахәаԥшит аӡҭачы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри ашьҭахь атәыла ахада Егрытәи афымцастанциа ахада ашҟа дхалеит. Атәыла ахада дрыҩналеит атурбинақәа аус ахьыруа азал, анаҩс амашьына-техникатә станциа. Араҟа амыругақәа аныбжьыслак реиҭашьақәыргыларазы аус рыдырулоит. Убри ашьҭахь Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит аилацәажәара. Атәыла ахада ицын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани Аԥсны Жәлар Реизара апарламенттә хеилак аиҳабы Резо Занҭариеи. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны еихыршьалеит нанҳәамзазтәи арра аҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Иазгәаҭан архәҭақәеи арезервистцәеи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь шынагӡаз. Уажәы аруаа аиааира 30 шықәса ахыҵра аныҳәа азгәаҭара аҽазыҟаҵара иалагеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны ҳазҭалаз амзазтәи адҵақәа аруаа рҿаԥхьа иқәыргылан. Ахәаша цәыббрамза 1 азы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит адырра амш. Аҵаҩцәа рзы рышәқәа аадыртит ашколқәа 153, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол-интернатқәа ԥшьба. Дара рҟны аҵара рҵалоит 30 000-ҩык аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа рдырра иаздырҳауеит 3979-ҩык арҵаҩцәа. Алаҟәыра Пыв, ари аҭыԥ машәыршақә иалхымызт алагер аԥҵаразын. Ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа зегь зымбахьоу ахәыҷқәа даара ирацәоуп. Дара рыԥсшьареи ргәабзиара аиҷаҳареи алзыршо аҭыԥ аԥҵаразы аидеиа изцәырҵит Нарҭ Абба. Алагер иаҭааз атәыла ахада изеиҭеиҳәеит араҟа аԥсшьара апроцесс шеиҿкаау атәы. Это что у нас? Это наш умывальник. Ох ты. У нас умывальник, работающий у нас есть у каждого, бесперебойный постоянный поток воды. Индивидуальное средство гигиены, да? Да. Вот это науки сделали. Да. Аӡы уақәиҭуеит рызынтәгьы. Ҽырхшьыр ҟалоит, рымаҭәа рхшьыр ҟалоит, убри азыҳәан амашьына аӡәгьы ыҟоуп абра. Аҳа. Абри генератор аус зуа иазхоит рызынтәгьы, генератор тоже не на полную мощность загружен. Алагер аиҿкаашьа угәы иамыхәар залшом, ихымԥадатәиу зегь рыла еиқәшәоуп, анапхгаҩы еиҭеиҳәеит алагер аргылара ишалагаз. Иааидкыланы арахь ԥсшьара ҳәа ихаргалаз рхыԥхьаӡара ахьынӡанаӡо дазааҭгылеит. Апрезидент иҟынтәи иҟаҵан ацхыраара 270 000 мааҭ арезервный фонд аҟынтәи, нас апрезидент иҭижьит распоряжение, афонд ҿыцтәи аҳаԥы аҟынтәи 2 миллионк аԥарақәа абрахь, нас абри алагер ахархәара азыҳәан. Шәхала ижәбоит рызынтәгьы иҟаҵоу. Абри амҿтәы аргыларақәа роума, апалаткақәа роума, нас аспальный мешокқәа зырҳәо роума, рызынтәгьы ахолодильникқәа, нас оборудование, алашара ҟазҵо рызынтәгьы иаауԥхьаӡар, рызынтәгьы нас абарҭ иаҳхәақәаз, абри алагер иадҳәалоу рызынтәгьы аинвентар, чанахума, ҵәыцума, иахьӡалашара аазышьҭуама, рызынтәгьы нас иҟаҵоу, иаахәо рызынтәгьы нас абри апрезидент нас ацхыраара иҟаиҵаз ала еиҿаҳкаазоуп. Ԥхынгәымза инаркны ахәыҷқәа рыдкылара иалагахьан, иааидкылан 300-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ара рыԥсшьара мшқәа рхыргахьеит. Аҭаацәа раҳа ус еилых ҳамаӡамызт. Абри алагер нас иаатәуп ҳәа анаҳҳәа, дус изҭахыз, зҽанызҵоз, иақәшәаз дақәшәеит, егьыс еилых дҳамаӡамызт. Аӡәы изыҳәан апутиовка 7000 мааҭ рҿынӡа итәеит. Аха иҵегьы иҳахар ҟаларын, нас, абри ацхыраарақәа ҟамлазҭгьы. Ацхыраара ҟамлазҭгьы, нас, иҳәап, абни аперсонал рзарплата анацәа абацәа иршәар акәын. Убри азыҳәан апутиовка ахә иаҳа иҳаркхон, 17 000 мааҭ рҟынӡа итәар ҟалон. Егьи абжьара, нас, ацхыраара аныҟарҵа аамышьҭахь, аус адызулоз аврачцәа, аинструкторцәа, аповарцәа рызынтәгьы абри асмета расходов ҳәа иҟоу абрахь, нас, иадҳәаланы азыҳәан, ацхыраара иҟарҵаз аҟынтәи убарҭ рзарплатақәа уантәи ираҳҭеит. Убри азыҳәан, нас, апутиовка 7000 мааҭ рҟынӡоуп иахьтәа. Мышла иаҳҳәозар, гәыԥк араҟа иаанкылон мчыбжьык, ишақәнаго еиԥш, дара ирыцын ахылаԥшцәа, зегьы иреиҳаны 70-ҩык рҟынӡа нхаргалоз ыҟан, урҭ ирзеиҿыркаауан иеиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәа. Иҳәап, нас, шьымҭан ахәыҷы дааԥшуеит, азариадка ҟаиҵоит, шьымҭан акы днацҳауеит, иԥсы аашьаны, нас абра иҟоуп амаршрутқәа, аинструкторцәа рыцны амаршрутқәа рахь ицоит, амаршрутқәа мариаӡам, рцара, раара, нас, акыраамҭа иагоит, насгьы абра, нас, ахәмаррақәа еиҿкаауп, ахыци хампалиоума, ампыл асроума, усгьы, нас, аиқәԥароума, рызынтәгьы ишахәҭоу, нас, аинструкторцәа рхылаԥшра рыгӡамызт, аҳақьымгьы абра дыҟан еснагь, егьи абжьныс ахәыҷқәа рызынтәгьы ргәы ҭәны, рхы ҭәны, ргәы зҳаны еилыбаҳгеит ҳәа сгәы иаанагоит, рызынтәгьы гәырӷьаҵәоуп изыҟоу. Аҳәынҭқарра ахада дадымгылазгьы, ҽаӡә дадымгылазгьы, ари алагерқәа аиҿкаара даара иуадаҩхоит. Избанзар, нас, ауаҩԥсы имацара, ҳара ҳамчқәа рымацарала ари ҳалымшар ҟаларын. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит аҭыԥ аиҿкаашьа гәахәара ду шинаҭаз, иҳәеит иҟаҵоу ацхыраара анаҩсгьы иаҭахханы иҟалозар адгылара шарҭо уи аус. Ҳәара аҭахума, ари аус ацхыраара аҭахуп, адгылара аҭахуп. Избаз сгәы иахәеит. Сара сакәӡам, ара аус злоу, ара аус злоу ахәыҷқәа ргәы иахәеит, сара иахьынӡазбо усоуп. Рышьхақәа рбеит, рыԥсадгьыл агәыбылра шьҭырхуеит, рыԥсабара шаҟа ибеиоу, пату шақәҵатәу, ишыхьчатәу, абри зегьы абраҵәҟьа иааз, абри зегьы гәникылоит, абри зегьы иара иааӡараҿы амч ауеит ҳәа ус агәра ганы сыҟоуп. Ибзиоуп, даара ибзиоуп, иҵегь амҽхак дуны иҟаҵатәуп ҳаԥхьаҟа. Убыс агәаанагара сымоуп, ҳхәыҷқәа зегьы, ашкол иҭоу, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, абра знык ма иаароуп. Ари еиӷьу макьана ҭыԥ аҟаӡам ахәыҷқәа рзыҳәан, нас иҳараку ашьхараҿы рышьхақәа рбарц азыҳәан, рыԥсадгьыл агәыбылра иҵегь ишьҭырхырц. Ара хәыҷ-мыҷқәак иҵегь иагу ыҟоуп, уи зегьы ҳарҽеиуеит, ҳаԥхьаҟа иҵегь иацаҳҵоит. Иара убас Аслан Бжьаниа дхалеит ПЫВ ахыҵырҭа ҳәа иахьашьҭоу аҳаракырахь, дхырхәеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟа аҿаԥхьа. Атуризм аганахьала араҟа иеиҿкаау аҭыԥқәа дырҭаан ибеит. Сара абра саҟан, усҟан СГБ сахагылан, Аҳәаахьчара маҵура абраҵәҟьа ирымоуп аҭыԥтәарҭа, азастава ҳәа изышьҭоу. Усҟан сыҟан абра. Нас 2013 шықәса рзы сыҟан, Урыстәыла Олимпиада анымҩаԥыргоз, аҽазыҟаҵара ианаҿыз, ашәарҭадара аганахьала абраҵәҟьа аҳәаақәа арӷәӷәара, убри иадҳәаланы саахьан. Иубаша убриоуп, избаз уажәы ауаа рацәоуп, усҟан еиԥш акәӡам, ихало рацәоуп, уи ганкахьала ибзиоуп, даҽакала уи нас аԥсабара ибааԥсны ианымԥшыртә иҟаҳҵароуп. Абраҵәҟьа агәамсам иҟоу ауаа нас иахьцо иахьаауа уи иара иацуп, акафеқәоуп, аресторанқәоуп, убри зегьы цқьаны иахылаԥшлатәуп. Алагер ахыркәшара инамадан ашьха имҩаԥыргеит аныҳәара, машәырда аамҭа ахьырхыргаз иабзоураны. Ҳуҳәоит, ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоу ҳахьӡаратәы, ҳхәыҷқәа рааӡара ҳаҵамхаратәы, Аԥсны азыҳәан, иуаахара азыҳәаны, рҭаҳцәа рзыҳәан иҵеихратәы, ҳазшаз дуӡӡа ршьапы ханы ихырго, жәабжь бзиала гәырҭәыла, ԥсуаҵас ихырго Анцәа иҟоуҵарц суҳәоит даараӡа, шаанбзиала Анцәа ҳнеишьҭаат. Алхас Ԥсардиа, Инал Ӷәынџьиа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Амш аҭоурых. Цәыббра 3, 1992 шықәса рзы Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи Қырҭтәылеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи атәыла ҿацәқәеи рнапхгаҩцәа реиԥылара. Уи амш Аԥсны ауаажәлар азыԥшын аибашьра аанкыларазы агәыӷра ахьырнаҭоз азы. Аха аҭагылазаашьа даҽакала ишьақәыргылахеит. Москватәи аиԥылара аибашьра аҵыхәтәа азԥымҵәеит. Иара убри аҽны еилкаахо иалагеит Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара Қырҭтәыла аган иаҳа адгылара шанаҭоз. Аԥсны анапхгаҩы Владислав Арӡынба иахь ааԥхьара ҟарҵон аихшьаалатә еиқәшаҳаҭра инапы аҵаиҩырц азы. Уаҟа иазԥхьагәаҭамызт иаарласны Қырҭтәылатәи архәҭақәа Аԥснынтә иралгара. Уи ахаҭыԥан архәҭақәа рҭыԥ аиҭагара ҳәа акәын ишарбаз. Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рнапхгаҩцәа иҟарҵаз аҳәарала аиқәшаҳаҭра рыдыркылеит. Но я должен сказать, что прежде всего, что тоже подписал этот документ, подписал его в силу того обстоятельства, что на территории Абхазии осуществляется геноцид абхазского народа, изгоняются оттуда десятки тысяч людей, русских, армян, греков. Произведены огромные разрушения на территории республики. Это колоссальный ущерб. И мы стоим перед лицом того, что наш народ будет, может быть, полностью истреблен. В силу того и соотношения сил, и тех средств, которые используются по отношению к этому народу. И сейчас, коль есть возможность в какой-то мере не допустить дальнейшего кровопролития, и появилась такая возможность, я тоже подписал этот документ, хотя даю себе отчет в том, какие значительные подводные камни есть под всем этим документом, что, в принципе, может привести к серьезным последствиям, но я здесь надеюсь, очень надеюсь и на позицию Бориса Николаевича Ельцина, на позицию руководителей республик, которые твердо заявили, что в этой очень сложной ситуации, и материальной, и другой, они окажут всяческую поддержку и не допустят ни истребления абхазского народа, ни дальнейшего попрания прав человека в Абхазии. Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы аҵарашықәс ҿыц хацыркын егьырҭ абжьаратә ҵараиурҭақәа рҟны еиԥш. Уа иҭоуп 200-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Дара аҭагылазаашьақәа зегь рзаԥҵоуп апрограмма инақәыршәаны адыррақәа роуртә еиԥш. Уи адагьы рҵара хыркәшаны рыԥсҭазаараҿы, раԥхьаҟатәи рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рызҭо еиуеиԥшым акружокқәа рзаԥҵоуп. Атема иацылҵоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Актәи аҵәҵәа, ари адырра амш мацара акәӡам, раԥхьаӡа акәын ашкол ахь зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа рзы иҿыцу аҵара адунеи ахь иназго мҩоуп. Дара рҿаԥхьа иаатуеит зынӡа иҿыцу ишьахәу ацәырҵрақәа. Аҟәатәи алицеи-интернат ашә аанартит 200 инарзынаԥшуа аҵаҩцәа рзы. Ашҭаҿы еиҿкааз аныҳәатә цәаҳәа иқәгылеит ашкол хәыҷқәа. Анаҩс иарҳәан Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн, ишьҭыхын Аԥсны абираҟ. Адныҳәаларатә ажәахәқәа рнаҩс актәи акласс ахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа раԥхьатәи рырҵаҩы Аира Қаԥԥҳаи рааӡаҩ Бела Ламиаԥҳаи ахәыҷқәа аҵара ахьырҵало ауадахь инаргеит. Иухьи уара, анбан, ии, ушҿу ҳауҳәар ҟамлари, угәы ҿыхьӡа ухәмарра уааи, иуабаҟоу, аҳаҳаи? Абар ишәбома, исымоу ԥрыцәк акәым саниахьгылоу, абла хьҷашьоу, абла ԥҷашьоу, ишԥаԥшӡоу иқәынҵәаша. Мчыбзиа, са сыԥсангьыл, сгәыҳаит аду Аԥсны, есымшас сгәы сангьыл, сгәаҵа схәа ааҟьаны. Анаҩс актәи акласс аарарҵаҩи дареи реибадырра иацырҵеит, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аира Қаԥԥҳа ахәыҷқәа ирзеиӷьалшьеит ақәҿиарақәа. Бзиала шәаабеит, ахәыҷқәа, ҳаибадыруеит, ус ала аҵара шықәс ҳалагоит. Мышьҭабзиала шәызегьы, ахәыҷқәа. Мышьҭабзиала, ҽанбзиала. Алицеи-интернат адиректор Лариса Қаԥԥҳа лажәақәа рыла, ҵыԥхтәи ашықәс инаркноуп актәи акласс ахь ахәыҷқәа рыдкылара ианалагаз. Уи аԥышәа иаанарԥшит дара еиҳа ишырзеиӷьу даҽа школк аҟынтәи аиасра аасҭа аԥхьа инаркны араҟа арҵара ахьхацдыркуа. Уанӡа хԥатәи акласс аҟынтәи акәын ишҳадаҳкылоз. Убри даара ҳацәшәон ҳаргьы, избанзар ахәыҷқәа хәыҷқәоуп, рықәра, раангыларагьы, аха исҳәар алшоит убри апроект актәи акласс аҟынтәи алагара иҳақәҿиеит ҳәа, избанзар ахәыҷқәагь ҭышәынтәалан, ҳҳәатәы аҟны иҟан, аус еицура маншәалахеит, ихдыркәшеит актәи акласс, аҩбатәи ахь зегьы-зегьы иасит. Уи аартра ус изазаҳаӡбаз ахәыҷы данхәыҷу, даҽа школк аҟынтәи акәымкәа, абра ҳара ҳнапаҿы данааилак, илҵша иаҳа илаҳхуеит, нас рҵаҩык лҟны ҭагылазаашьак анаԥцуҵалак, иаҳа иманшәалахоит. Сгәы иаанагоит, уажәы аҩбатәи акласс ахь иахысыз, урҭ нас ҳзықәгәыӷуа хәыҷқәахап ҳәа. Изылшо иҳарҵоит, ҳәарада. Иахьатәи аамҭазы актәи акласс ахь имҩахыҵыз ааҩык ыҟоуп, аха уи ахыԥхьаӡара аҵыхәтәантәиӡам, иҵегь арзаҳалқәа шьҭоуп аҵара аминистрраҟны. Иҳәатәуп алицеи-интернат ахь ахәыҷқәа рыдыркылаанӡа иахәҭоу агәаҭарақәа ишрыхрыжьуа. Убри аҩыза нас еиҭа ҿыцны иуҳәар ауеит, нас аҵара аминистррагьы ахаҵгылеит, иашаны ахәыҷы игәабзиара аҭагылазаашьа гәаҭан абрахь иаашьҭра, избанзар ара ахәыҷы хәымш дыҟоуп, ҟазшьа ҷыдак имазар ауеит, уахынла дырҿыхатәзар ауеит, уажәы ижәдыруеит ачымазарақәа, аллергиақәа егьи ахәыҷы, нас иара убригьы уи азыҳәан ахәыҷы ҳицәхасӡом, аха иара иқәнаго ахәшә убри ала ҳара ҳаибыҭазароуп. Убри азыҳәан абас аимадара ҳабжьаҵаны абыржәы сынтәатәи аҵара шықәс абра ахыԥхьаӡалара иаҳа иҭышәынтәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа ирзаԥҵоу аҭагылазаашьақәа ҳарзааҭгылозар, акласстә уадақәа ҭбаауп, ицқьоуп, алицеи-интернат еиҭашьақәдыргылеижьҭеи 16 шықәса шыҵуагьы иубарҭоуп анапы адкыланы ишрымоу. Абра аус зуа зегьы-зегьы есԥхынра рыцқьарақәа, ашәрақәа, убри зегьы ҳара, нас, аҭаацәеи ҳареи ҳҽеидкылан, уи аҭаацәа анысҳәо, аԥара еизгарыла акәым, ус иувагылан, рхәыҷқәа ахьтәоу аҭыԥқәа рҟны, убырс ҳаицхрааны акласс уадақәа абыржә шәрыҩны саргьы ижәбап, зегь рыла ҳаиқәышәшәа ҳаҟоуп уахь. Ахәыҷқәа рҵаратә процесс аныхдыркәшалак ашьҭахь раамҭа ахьырхырго акорпус хеихагылакны иҟоуп. Хәҭак аҿы аӡӷабцәа нхоит, егьи ахәҭаҿы аҷкәынцәа. Ауадақәа рҿы игылоуп хәба-фба иаратә ҭыԥ, иԥхарроуп, ицқьоуп. Уахынла акәзар, аҷаԥшьаҩцәа ыҟоуп, ахәыҷқәа хылаԥшрада иаанхаӡом. Ара иашаҵәҟьан, зегь раҵкыс ихадароу, дахьышьҭоу, дахьиоу, ифатә ҽеизароуп ахәыҷы. Ари зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагеит, иаԥҵоуп, иашаҵәҟьан, аха иԥхасҭамхо акагьы ыҟаӡам, зегьы аамҭак рымоуп. Убри абыржәы асметала иарбаз, иалшоз зегьы еизыркәкәаны, убрахь зегь шәҟәыла, быхьшәыла еиқәыршәаны, ҩымчыбжь раԥхьа абыржәы аусурақәа ркуп, аха ҳаиланархаӡом, избанзар ахәыҷқәа шьыжьы инаркны уаха шьҭаларанӡа ара иҟоуп, уи анаҩсан уа русурақәа цоит, аилыргацәа уа иҟоуп, нас дара убри аҽыкәабарҭақәа, анапыӡәӡәарҭақәа, убырҭқәа зегьы аӡы аҭуан аҟынтәи иахькаҭәо, убырҭқәа зегьы иахьахьуаз ԥшааны, сгәы иаанагоит, ушьҭа ҳазымазеихоит ҳәа. Егьырахьҟа абра ижәбоит, амедикаментқәа аахәаны ишьҭоуп, ну, зегь рыла ҳаибыҭазароуп, аиаша, абри аҩны аҟны акы агымкәа ишыҟоу еиԥш, абас еиԥш. Араҟа аҵара рҵоит социалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу рыхшара, ани аби змам, мамзаргьы абыда, аныда ирааӡоу ахәыҷқәа. Дара араҟа ҩнык ирзаҩызоуп. Ҳазну аамҭазы Аԥсны анапхгареи аҵара аминистрреи алицеи-интернат иаҭаху маҭәалеи шәҟәылеи реиқәыршәараҿы адгылара азыруеит. Аформулагьы абыржә даба шаҟа шықәса ҵуеи, 6, 6 шықәса ҵуеит ҳаиқәдыршәоижьҭеи. Абыржә сынтәа ҿыц иааиз ахәыҷқәа рзыҳәан список ҳашьҭхьеит, рразмерқәа егьи нас ҳархәаԥшрами, убригьы ашәҟәы шьҭоуп, нас шаҟа ҳарҭаран иҟоу рдыруеит, аҵара аминистр аус азыруеит. Ашәҟәқәа Аԥсны иҭрыжьуа зегьы-зегьы рыла ҳаиқәшәоуп, ҳәарада, Урыстәылантәи иҭрыжьуа, ишәгәалашәо, ҵыԥх иаҳзаарҭиз, убырҭ зегьы-зегьы иара складҵас ҳаҟны акәын иахьышьҭаз, ишахәҭаз, хыԥхьаӡарала иарбаз ҳарҭеит. Ну, маҷк уажә зехьынџьара Аԥснытәи ашколқәа рҟынгьы убри иҵегь иззыԥшыз апроект ирзацымҵеит, нас уа аҭагылазаашьақәа абри Донецк иҟалақәо зегьы ахҭысқәа ирыбзоураны, 9-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа убырҭ иахәҭоу ашәҟәқәа, нас, иаҳцәыуадаҩми ахәара, аҭаацәарақәагьы уи ижәдыруа роуп, ара иҭоу ахәыҷы рацәа ма ныда-быда иҟоугьы, нас убыс еиԥш асоциалтә цхыраара зҭахқәоу рами, убри азыҳәан, аха ҳара уажә иацызны игәасҭон иҳамаз, иҳабзаз, 12-ҩык, 16-ҩык ахьтәоу, маҭәарԥхьаӡа хәба-хәба, фба-фба шәҟәы ҳамазаргьы, ара аҽазыҟаҵара араҟами иахьымҩаԥысуа, убри азын ашәҟәқәа неимда-ааимдо, уигьы акы ахьаҳкылсып ҳәа сгәы иаанагоит, уажәы ашәҟәы ҳамаӡам ҳәа ҳнапи ҳшьапи еиқәҵаны ҳазтәаӡом. Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат иалгахьан ҳтәылаҿы еицырдыруаз ауаа. Араҟа еснагь аҵара аҩаӡара азҿлымҳара арҭон. Иахьатәи аамҭазы зҽызыԥсахыз шырацәоугьы, алицеи-интернат аусзуҩцәа аус руеит аԥсҭазаараҿы ауаҩы здахәарҭа имам ахырхарҭақәа рҟны арҵаҩцәа рхы аарԥшра рылдыршартә еиԥш аҟаҵаразы. Абарҭ ахәыҷқәа абра иахьыҟоу, абри ахыбраҿы ган рацәала иахьыуааӡо, аҭаацәа ргәы ҭынчны рхәыҷы дынрыжьуеит, дара рхы иахәаны уск руртә, уи даара ицхыраагӡоуп, иашаҵәҟьаны. Убри азыҳәан ҳаргьы иаҳҭаху убри ами, абас, абриаҟара аџьабаа ҳаргьы анышьҭаҳҵа, аԥхьаҟа ак зылҵыша, уи ани аҵара издырам ҳәа ҳицәхасҵом, ара акружокқәа рацәоуп, ашәаҳәара, акәашара, артистцәа заслуженныйқәа имҩаԥыргоит арҭ акружокқәа, аспорт ганахьала 13-кык. Шаҟаџьара иҟалахьои, баҩхатәра змам аӡәгьы дыҟаӡам, убри азыҳәан абна џьара дхьысҳазаргьы, амнахь ихы бзианы иааирԥшуазар, уигь ҳаигәҭасӡом, 10 рҟынӡа усгьы днаҳгоит. Абри сынтәатәи иауҳашьҭызгьы, ҵыԥх иауҳашьҭыз, 16-ҩык ахьыҟаз, урҭ зынӡа ҳазхыҽхәо хәыҷқәан, ауниверситет имҩаԥнаго абри «Путь к вершине» олимпиада, абарҭ ахәыҷқәа, нас абри ироуз адыррала международные отношения иҭалеит, англыз бызшәа иҭалеит, асахьаҭыхра, дизайн. Абратәи ҳхәыҷқәа кулинарный ахь иаҳгон, иааҳгон, убраҟа ироуеит асертификат. Убри ашьҭахь ахәыҷқәа убрахь иҭалақәаз ҟалеит. Убыс иныҟәон, электродело иахысуан аколлеџь аҟны. Убраҟагь 16-ҩык аҷкәынцәа. Ҵыԥх иара убыс ушьҭа уаҟатәи арҵаҩы абра дхалон, ахәыҷқәа лбааигон асварщикра, асантехникра. Абас уи даҽа школк аҿы, Урыстәыла школ, дополнительное образование рымҳәо, убригь абра, убарҭ аелементқәа абыржәы исҳәаз ицәгьаӡам, хырхарҭак рыла ахәыҷқәа гәырӷьаҵәа ицо-иаауа, амала убриаҟара зус ибзианы иазнеиуаз, абра аколлеџь аҟынтәи иара ихаҭа машьынала дхалон, дбыргын ауаҩы, абрантәи атеориа абра даԥхьон, апрактика азыҳәан убрахь игон. Убыс ҳаусеицурақәа маншәалоуп ахәыҷқәа, уаа рықәгәыӷыртә иҟоуп, иашаны, абас абри ҳрежим иацныҟәан, ҳҳәатәы иацныҟәан аҭаацәа рыдгылара анҳаулак. Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны аус руеит зыҩаӡара ҳараку арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи. Дара имҩаԥырго ааӡаратә процесс иабзоураны ахәыҷқәа рзы ари аҩбатәи ҩнаны иҟалоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ашәарҭара аԥыхра алзыршо аԥҟарақәа ҳрықәныҟәалар, аԥсҭбарақәагьы маҷхоит. Аха ашәарҭара ду зцу ахҭысқәа раан ижәыло зус ҷыдала иазыҟаҵоу ауааԥсыреи аԥсабареи рыхьчареи амашәыр аԥырҟәҟәаареи еснагь иазыхиоу ауаа. Урҭ амцарцәаҩцәеи ашьха аԥшааратә аиқәырхаратә гәыԥи роуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, амашәырқәа раԥырҟәҟәааразы апрофилактикатә усура аҭыԥ ду шаннакыло, иҳәеит уи аганахьала иҟаҵоугьы шмаҷым. Лев Кәыҵниа ҳаиҿцәажәараҿы дазааҭгылеит аусбарҭа аусура шышьақәгылоу. Лев Константин-иԥа, ҳалацәажәап Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрреи Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрреи реимадара. Аимадара ҳабжьоуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, ушьҭа атрадициа ҳасабла ари аԥшьбатәи аминистр иоуп ҳара аус зцаауа. Уажә ус уахәаԥшуазар, ҳаизыҟазаашьа, ҳусеицушьа даара иманшәалоуп, урҭ даара изҿлымҳаны еснагь Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа еснагь иахаҵгылоит. Ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, зны-зынла иаҳҭаххоит дара рыцхыраара, дара мап ҳцәыркӡом. Шықәсык ахь знык-ҩынтә аиқәшәарақәа ҳамоуп, уа иазгәаҳҭоит иҳагу, иҳабзоу, ҳус еицушьа, избан акәзар, еиҳарак, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аԥсшьацәа еиҳарак Урыстәылантәи иаауа, насгьы ара Аԥсны инхо, иҟоу, рцхыраара рыгмыжькәа, нас ара ҳара еилаҳхуам, Урыстәылантәи дыҟоума, Аԥсны дынхома ҳәа. Урҭ зегьы дара ибзианы ирдыруеит. Убри азыҳәаны ҳус еицушьа, ҳаимадара даара ибзиоуп. Абри Донбасс шәцара, уажәтәи шәцара хықәкыс иамаз, убри шәазааҭгылар ҳҭахын. Нас ҳара ҳаҷкәынцәа Аԥсынтәылатәи уа Донбасс еибашьуагьы хәыҷык адгылара рзыҟаҳҵап, аныҳәагь рыдаҳныҳәалап, рҭагылазаашьагьы аабап ҳәа, абас ҳазнеины, убыс иҳалшоз ала, гәаҳалатә цхыраара рзыҟаҳҵеит, нас ара Аԥсны, ҳәарас иаҭахузеи, адгылара иацныҟәази ирацәаҩны иахаҵгылеит, иҳалшоз ала, 10 тоннак инареиҳаны ацхырааратә, агәаҳалатә цхыраара рзыҟаҳҵеит. Убрахь шәара шәаннеилак, уа иҟоу рзыҳәан гәышьҭыхгак иаҩызоума шәанырбалакгьы? Ҳәарас иаҭахузеи, уа иҟоу аҷкәынцәа ахы иаҿагылоуп, рҭагылазаашьа даара ихьанҭоу усуп. Аибашьра шеибашьрац ицоит, уа аӡәгьы деилнахӡом, насгьы уа дара итәаны, аибашьраҿы иалахәымкәа, мамзаргьы, ну, даҽакала акәымкәа, амца иакуа иахьыхьанҭоу убра иаҿагылоуп. Ҳара ҳнеира дара рзыҳәан даара гәышьҭыхгоуп. Уажәы ҳанцоз ҳара Адлеиба ашәаҳәаҩ дҳацын, нас Канџьариа, урҭ дара рхатә гәаԥхарала ианраҳҳәа, абас иҟоуп аҭагылазаашьа ҳәа, мап рымкӡеит, избан акәзар, уа даарагьы ишәарҭамкәа иҟаӡам. Уи уа концертк ҳасабла имҩаԥаагеит уахынлан, уиаҟарагьы аппаратурагьы, егьигьы, алашарагьы аус адулартә иҟамызт, аха иҟаз ахәыҷы ала даара ргәы шьҭнахит, аԥсышәала ашәарақәа рҳәеит, аурыс бызшәала, уа аԥсуаа рымацара ракәӡам, нас, абри пятнашка абаталион аҿы еибашьуа рацәаҩуп, зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳәарас иаҭахузеи, маҷӡа акәзаргьы, дара рахь хьаа шыҟоу, дара ҳашрызхәыцуа, ацхыраара еснагь ҳашрывагылоу анырдырлак, дара рзыҳәан уи даара акраҵанакуеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгара даара аҭакԥхықәра зцу усуп. Шәара шәусураҿы зегь реиҳа иуадаҩу, зегь реиҳа ихьанҭоу арбану? Ажәакала, иааихҵәаны уи аҳәара цәгьоуп, избан акәзар, ҳара ҳусура еснагь иадҳәалоуп арыцҳара. Насгьы уи арыцҳара аӡәгьы дазыԥшӡам, аха агәҽанызаара ҳамоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ижәбоит, амҩаҿы амашәырқәа рацәаны иҟалоит, аԥхын аӡқәа рҿы, ашьхара, амшын аҿы, еиҳаракӡак ихьанҭоуп, зегьы ҳгәы иалоуп, аха иҟоу арыцҳарақәа зегьы, аха ахәыҷқәа канрыхьуа, уиаҟара хылаԥшрада ианынхо, ну, ажәакала иуҳәозар, ҳара ҳнапы злаку аусура арыцҳара иазкуп, иус хьанҭан ҳәа, уи зегьы-зегьы угәы унархьуеит, уи зегьы-зегьы цәала-жьыла уазнеироуп, убри азыҳәаны аҷкәынцәа ииаша азыҳәаны даара ламысла, гәыла-ԥсыла иазныҟәоит, уи угәы иамыхәар ауӡом. Еилкаауп шәара шәусура асезонтә ҟазшьа шамам. Ӡынгьы-ԥхынгьы ауааԥсыра реиқәырхара шәаҿуп, аха убри аан еиҳа лассы-лассы ишәԥыло аҭагылазаашьақәа арбану, иаҳҳәап, абри ишышәҳәаз еиԥш, амшын аҟноума, мамзаргьы амҩатә машәырқәа роума еиҳа ишәԥыло арбану? Аԥхын арахь имҩахыҵуа даара ирацәоуп, ауаа рыԥсшьацәа ирыхҟьама, егьыс Аԥсынтәыла иаауа Аԥсынтәыла иазҿлымҳа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Рхыԥхьаӡара иацлацыԥхьаӡа арыцҳарақәагьы иаҳа иазҳауеит. Уи аԥхынра иаҵанакуа. Аӡынрагьы Нас, ишыжәдыруа еиԥш, зехьынџьара аԥхаррақәа рпроблема ыҟоуп, афымцатә ҭагылазаашьа иахьыхьанҭақәо ыҟоуп. Убырҭ ирыхҟьаны лассы-лассы абылрақәа ҟалоит. Уи даара ихьанҭоу усуп, еиҳараӡак Аԥсны иқәынхо ажәлар рзыҳәан. Ауаҩы амца аник, данблы, уи хҵәарак иаҩызоуп. Уи зегьы-зегьы ашьақәыргылара, уи зегьы-зегьы иара ишыҟаз анагара даара ирцәыхьанҭоуп азыҳәаны, уа даара азҿлымҳара аҭахуп, ирласны адырра ҳауроуп, ирласны ҳаиқәшәаны ҳнеироуп. Уи зегьы-зегьы ҳара ишаҳҭаху ианыҟамло ҟалозар акәхап, аха ҳара иҳалшо зегьы убри анагӡара азыҳәаны аус адулара ҳаҿуп. Уажәы ус лассы-лассы иҟалалоит, шәара ишәҭакԥхықәым, аха шәнапы анрылаку, иарбан зҵаарақәоу урҭ? Коллективк ахада иаҳасаб ала, ҳара ҳусуцәаҿ еснагь рҟынӡа иназгоит, ҳара ҳус ацхыраара аганахьала ҳус злам ҳәа акагьы ыҟаӡам. Ҳара иҳалшом, мамзаргьы ари ҳара ҳус иаҵанакуам ҳәа ҳАԥсны зламаҷу ала ус ахымҩаԥгара ииашаӡам. Ҳәарас иаҭахузеи, уи зегьы ихааны иԥшӡаны имҩаԥысуам. Аӡәы хәыҷык иԥсшьара иахҟьаны џьара иахьакәым амшын аганахьалоума, абнахьоума, џьара машьынала данылахо ыҟоуп, даҽаӡәы қьафшақә даҽакала ихы анымҩаԥиго ыҟоуп. Уи зегьы аамҭа аҭахуп, уи азын уҽазыҟаҵаны уцароуп, уаароуп. Уи ҳара азакәан излаҳәо ала, ҳара ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, ауаҩы ашәарҭа дҭагылазар, иаҳҳәап, амашьына џьара иҭаҳама, џьара ибӷалама, мамзаргьы даҽаџьара даҽа хьаак ҟалама арыцҳара иацу. Ҳара иаҳуалу убриоуп, ауаҩы иеиқәырхара, ацхыраара иуҭартә аҭыԥ аҟынӡа инагара. Уи анаҩстәи аусқәа ҟазҵо даҽа усуцәоуп, урҭ даҽа амедицина рганахьалоума, егьи аганахьоума иҟалоит, амилициаа рганахь аус ахьадулоит, даҽакы, даҽакы урҭ, аха ҳара уи ҳара иаҳусӡам ҳәа ҳәаны ацхыраара иаҳҳәап, ауаҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, асы рацәаны иун шықәсык, шәаԥыџьаԥ, мандарина, лимон ла ирацәаны измаз асы анақәыҩ ацхыраара аҭаххоит, аҩны иҟоуп иеибоу, амҿы лымам, алашара ыцәеит, ацхыраара ахьылҭаху, уигьы ҳара мап ацәаҳкӡом, даара гәахәарыла аҷкәынцәа цаны ацхыраара ҟарҵоит, избан акәзар, уигьы аҭагылазаашьа хьанҭоуп азыҳәаноуп изасуа еиҳарак. Абриаҟара инашәыгӡо аус азыҳәан хымԥада иаҭахуп аспециалистцәа, зус здыруа. Шәара шәҟны аус зуа, уи зегьы ирбахьеит, ираҳахьеит, русгьы бзианы ирдыруеит. Аха иабазыҟашәҵо абарҭ рҩызцәа акадрқәа? Еиҳараӡак Урыстәылоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Урыстәыла иҟоуп иреиҳаӡоу аҵарақәа ахь, уажәы Москва ҩ-вузк ыҟоуп, академиа амцарцәацәа ирызтәу, нас гражданская оборона. Уахь есышықәса иҳашьҭуеит. Уажәы хышықәса инареиҳаны Иарославльтәи ауниверситет амедицина аганахьала уахь иҳашьҭуеит аҵарахьы. Уа ироуа аԥышәа, убра ишьҭырхуа аԥышәа, аҵара ирҵо уи даара ибзианы нас ара ҳусураҿы ианыԥшуеит. Уи ҳәарас иаҭахузеи, арагь аԥышәа аҭахуп, арагь аусура аҭахуп, уи иахьа аҵара далган дааит ҳәа ахьышәҭҳәа зегьы-зегьы агәра ганы, зегьы иара дара хагылоу, аха изыҟала уи зегьы, урысшәала иуҳәозар, ступенькала, ашьшьыҳәа, еиҳараӡак сара сгәы иаанаго убриоуп, дара ирылеилкаартәуп дара зҿу азанааҭ даара изанааҭ бзиоуп. Уа иаҭахуп ацқьара, уа иаҭахуп ауаҩра, уа иаҭахуп ауаҩы ибзиабара. Ужәлар рымацара ракәым, ауаа еилымхӡакәа бзиа убозароуп, угәы унархьуазароуп, еснагь уазхиазароуп абзиа аҟаҵара, аразра ацзароуп. ауаҩы иара иҟазшьа, игәаныла иҟазаара иаҵанакуа даара ирацәоуп ҳара ҳаусура. Уажә иҳамоу адыррақәа рыла, сынтәа даара амашәырқәа рацәан. Егьырҭ ашықәсқәа рҿы ҳарԥшуазар, ус иҟаҵәҟьоума иара? Ари ашықәсы макьана иааиԥҵәаны аитог ҳәа зышьҭоу ҳахәамԥшыц, аха ус иаҳнарбоит, амҩаҿ амашәырқәа хәыҷык ирацәахеит, амшын аҿгьы убыс, ашьхара уиаҟара, нас уи ишәаҳауеит, ара хәыҷы ӡы дагеит, нас аԥҳәыс, нас иаҭоубыс арыцҳарақәа ҟалеит, аха ариаҟара ауаа рацәа ахьыҟало уаҩыза рыцҳара ҟамлар ауам. Насгьы уи иамоуп иара ҿырԥақәак, убри имҩаԥысуа зегьы-зегьы, нас хазы иахәаԥштәуп, изыхҟьаз, иҟамлар алшон, аԥсшьацәа рнаҩсгьы ҳара иаҳхароугьы ыҟазар ҟалап, дасу ҳара ҳнапы злаку аҿы иҵегьы ирҵаулан ҳазнеир аҭахызар акәхап, уи зегьы-зегьы дара ирхароуп, дара абас ҟарҵар акәын ҳәа уахьгьы ахара уахь иадаҳҵаргьы иашаӡам. Ҳара иаҳзаауа ҳасасцәа, ҳәарас иаҭахузеи, иҳалшо ала нап рыдаҳкылароуп. Убри азыҳәан уи аганахьалагьы аус аауеит. Ргәы рҽанҵатәума абас иҟоу ауааԥсыра? Арахь иаауеит, нас ма ашьха икыдлоит, ашьха ихалоит, ма аӡы иалалоит, убарҭ аус шԥарыдулатәу, аинформациа шԥарызнагатәу, абри даара ишәарҭоуп ҳәа? Ара аԥсшьара иаауа зегьы-зегь хазы-хазы иушар ауеит, шьоукы аекстрим бзиа рбоит, аҳаԥқәа ирҭало дыҟоуп, ашьха иаҿало ыҟоуп, ус ԥсшьара ҳәа иаауа. Ҳәарас иаҭахузеи, гәыԥла иааны ашьха иныҟәо урҭ дара арахь иаанӡа ашәҟәы ҩны иҳарҭароуп, иаадыруазароуп, дара ацәаҳәақәа, нас маршрут ҳәа изышьҭоу, иацарц ргәы иҭоу, шаҟаҩы иацу, насгьы хықәкыс ирымоу, убырҭ азҵаарақәа аус адулара ҳаҿуп. Ҳәарас иаҭахузеи, есышықәса есааира иаҳа-иаҳа еиӷьхоит аҭагылазаашьа, избан акәзар, даргьы еилыркаауеит. Даҽа ҳәынҭқаррак аҿы унеины, ус уара иахьуҭаху, умаҭәуарқәа иаҭаху узланыҟәаша шьҭыхны, умҩаныфа шьҭыхны ус азин ыҟаӡам. Ара ирдыруазароуп, иахьцатәу ахылаԥшра рыҭазароуп, иаҳдыруазароуп шаҟаҩы, уажәраанӡа исҳәон еиԥш, уи зегьы агәаҭара аҭахуп, ахылаԥшра. Уи аганахьала аус еицаауеит, нас, егьырҭ аусбарҭақәагьы, атуризм аума, иара МВД аума, зегьы иахылаԥшуеит, нас, иахьынӡаҳалшо ҳаигәныҩны, ҳаицәажәаны аус еицаауеит. Ирҳәоит, ажәлар рыбзиабара арҳара даара иуадаҩуп ҳәа. Аха шәара ишьақәшәырӷәӷәоит уи ус шакәым. Ауааԥсыра пату шәықәырҵоит, бзиа шәырбоит, инашәыгӡо аусгьы рбоит. Иҭабуп, ҳара гәык-ԥсыкала иҳалшо ахәыҷы иҳагугь рацәоуп, ҳәарас иаҭахузеи, аха ҳалшара ахьынӡаҟоу иҳалшо азы, ҳара ҳколлектив, ҳаусзуҩцәа рхы-рыԥсы ишамеигӡо агәра ганы сыҟоуп. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара амшқәа рзы, ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь. Абзиараз.